José Feliciano, de 79 años, a menudo se sienta solo en un banco de madera en el pequeño jardín de su casa de Connecticut, con la mirada fija en los árboles frondosos, donde el canto de los pájaros se mezcla con sus recuerdos musicales. Era un hombre mayor de comportamiento tranquilo, cabello blanco despeinado, ojos ciegos de nacimiento, pero siempre brillantes de sensibilidad, y una voz profunda que conservaba su encanto a pesar de los años. Su vida fue un largo y accidentado viaje, donde brillantes alegrías se mezclaron con profundos dolores, donde rotundos éxitos acompañaron amargos fracasos. A una edad en la que muchos han encontrado la paz, José Feliciano aún lleva una gran tristeza en su corazón, una herida que el tiempo no puede curar, aunque intenta ocultarla bajo las melodías de la guitarra y la dulce sonrisa que regala a sus fans. La mayor tristeza en la vida de José Feliciano no fue la ceguera congénita que padeció cuando nació en Lares, Puerto Rico, en 1945, ni los días de pobreza en el barrio marginal El Fanguito, en San Juan, donde creció con 8 hermanos en una familia de clase trabajadora. Fue la pérdida de su hijo menor, Jonathan Feliciano, quien murió en un accidente automovilístico en 1995, cuando tenía 50 años y Jonathan 20. Jonathan era más que un hijo, era la esperanza de José, su inspiración y la persona que siempre soñó que continuara con su legado musical. La pérdida fue más que un shock, fue un dolor sordo, un vacío que nunca pudo llenar, a pesar de sus esfuerzos por superarlo, con canciones tristes que componía tarde por la noche y oraciones silenciosas bajo la luz de la luna. Jonathan nació en 1975, cuando José todavía estaba casado con su primera esposa, Jana Merlín Feliciano. Fue su tercer hijo, después de Melissa, nacida en 1966, y Michael, nacido en 1970. Y desde temprana edad, Jonathan mostró amor por la música. José recuerda los días cuando el niño se sentaba a su lado en el estudio, punteando juguetonamente las cuerdas de la guitarra, y le preguntaba, «Papá, ¿puedo tocar tan bien como tú?». Una vez sostuvo a Jonathan en sus brazos, se rió a carcajadas y dijo, «Serás mejor que yo, hijo». Cuando José se divorció de Jana en 1979 y se volvió a casar con Susan O'Millan en 1982, Jonathan siguió siendo el puente entre él y sus hijos, visitando regularmente a su padre y llevándole sus propias composiciones. José observó con orgullo cómo se convertía en un joven inteligente y apasionado, con ojos brillantes y una sonrisa igual a la de su madre. Ese fatídico día llegó en agosto de 1995. Jonathan conducía por una carretera costera de California, a donde acababa de mudarse para asistir a la Universidad de Música, cuando su coche fue golpeado por un camión. José recibió la llamada de la policía mientras se encontraba actuando en un concierto en Nueva York. Abandonó el programa, corrió al hotel y llamó a Susan para confirmar la terrible noticia. Cuando voló a California y entró en la morgue, viendo a Jonathan tendido allí, con un rostro pacífico pero frío, sintió como si el mundo entero se derrumbara bajo sus pies. Se arrodilló junto al cuerpo de su hijo, le acarició el cabello una última vez y sintió que su corazón se rompía en pedazos. Ese día, José no lloró inmediatamente. Permaneció en silencio en la morgue, con sus manos temblorosas agarrando el bastón que siempre llevaba consigo, como si quisiera aferrarse al último resto del calor de Jonathan. Pero cuando regresó a su casa en Connecticut y entró en la habitación donde Jonathan solía tocar la guitarra con él, se desplomó en el suelo y sollozó. La tristeza no era solo la pérdida de un padre, era un reproche a uno mismo. Se preguntó qué podría haber hecho para evitar el accidente, si había estado tan ocupado de gira que no había pasado suficiente tiempo con su hijo. Al mirar atrás a sus 79 años, ese dolor sigue siendo la sombra más grande de su vida, un recuerdo del que nunca puede escapar,
a pesar de intentar enterrarlo entre acordes tristes y largas noches de insomnio. Esta tristeza no se detuvo en el momento en que Jonathan se fue. En los meses siguientes, José cayó en una espiral de depresión y alcohol. Tocó canciones que a Jonathan le encantaban, desde Feliz Navidad hasta Light My Fire, pero cada nota se sentía como un cuchillo clavándose en su corazón. Extrañaba la sonrisa de Jonathan, la forma en que lo llamaba papi, con tono travieso, y la forma en que siempre sabía cómo enorgullecerlo con sus primeras composiciones. Mantenía la pequeña guitarra de Jonathan en el estudio. A veces la tocaba para recuperar algunos recuerdos, pero eso solo lo hacía desesperarse más. Jonathan fue su mayor dolor, no solo porque perdió a su hijo, sino porque perdió una parte de su alma, y porque sabía que la vida nunca sería tan completa como lo era con él a su lado. La carrera de José Feliciano es un libro grueso, con páginas brillantes intercaladas con capítulos oscuros. Nació el 10 de septiembre de 1945 en Lares, Puerto Rico, en una familia pobre donde su padre era agricultor y su madre era una ama de casa resiliente que criaba 9 hijos. Ciego de nacimiento, debido a un glaucoma congénito, José creció en los estrechos callejones de El Fanguito, donde el acordeón de su padre y el canto de su madre fueron los primeros sonidos que lo introdujeron a la música. A la edad de 5 años, aprendió a tocar la guitarra escuchando la radio y tocando una vieja guitarra que su padre compró a un vendedor ambulante. A la edad de 9 años, ya actuaba en fiestas locales, y la música se convirtió en la única luz en su mundo oscuro. Su carrera despegó en 1962, cuando tenía 17 años. La familia se mudó a Nueva York y José abandonó la escuela para dedicarse a la música a tiempo completo. Actuó en pequeños clubes de Greenwich Village, donde su voz profunda y su estilo único de tocar la guitarra flamenca atrajeron la atención. En 1964 firmó con RCA Victor y lanzó su primer sencillo, Everybody Do the Click, una canción divertida pero no demasiado exitosa. Sin embargo, su verdadero punto de inflexión llegó en 1968, cuando tenía 23 años, con una versión de Light My Fire de The Doors. Su remix con toques latinos no solo alcanzó el puesto número 3 en el Billboard Hot 100, sino que también le valió su primer Grammy, Mejor Artista Nuevo. A los 23 años, José se convirtió en un fenómeno musical, un hombre ciego de Puerto Rico conquistando el mundo con su talento. Su mayor éxito llegó en 1970, cuando tenía 25 años, con la canción Feliz Navidad. Esta canción, un saludo navideño sencillo pero emotivo, se ha convertido en un clásico que se reproduce en todo el mundo cada temporada navideña. No solo fue un éxito comercial, sino también un símbolo de alegría y esperanza que refleja el espíritu indomable de José. En los años siguientes continuó dejando su huella con álbumes como Fireworks, 1970, José Feliciano, 1971, y Compartments, 1973. Actuó en importantes escenarios como el Carnegie Hall, realizó giras por América Latina y Europa, y se convirtió en un motivo de orgullo para la comunidad puertorriqueña. A sus 40 años, es reconocido como uno de los artistas latinos más influyentes, con millones de discos vendidos y conciertos con entradas agotadas. Pero la carrera de José Feliciano no siempre ha sido un camino de rosas. Su mayor fracaso llegó en 1980, cuando tenía 35 años, poco después de su divorcio de Jana. En ese momento, decidió probar suerte en un álbum experimental llamado Ecos del Silencio, combinando música clásica con rock y flamenco. Invirtió todos sus ahorros y pasión en este proyecto, esperando que fuera el punto de inflexión que le ayudara a superar a artistas como Santana o Julio Iglesias. Pero el álbum fue un fracaso miserable. Las ventas no lograron cubrir las pérdidas, el público no entendió el mensaje,
y los críticos lo calificaron de un esfuerzo ambicioso pero equivocado. Se endeudó y tuvo que vender la pequeña casa en Los Ángeles que había comprado para estabilizar su vida familiar. Ese fracaso empujó a José a un periodo oscuro. Solía encerrarse en el estudio durante meses, beber hasta morir, simplemente sentarse y tocar la guitarra y preguntarse si todavía era digno de la música. El dolor del divorcio todavía estaba allí, y el fracaso de Ecos del Silencio fue como otro cuchillo para su autoestima. Pero en esos días desesperados, recordó lo que le había dicho su padre. José, tú eres la luz de la familia. No dejes que la oscuridad la apague. Empezó de nuevo, haciendo pequeños conciertos para pagar sus deudas, trabajando incansablemente a pesar de que le dolían las manos de tanto tocar la guitarra. Hubo noches en las que jugó hasta altas horas de la noche, con lágrimas rodando por su rostro por el cansancio y la falta de Jonathan, pero no se detuvo. Ese esfuerzo dio sus frutos cuando regresó con el álbum Escenas de Amor, 1982, un éxito suficiente para sacarlo del abismo. Otro momento que le hizo llorar fue en 1996, justo después de la muerte de Jonathan. Está grabando un álbum homenaje a su hijo llamado For My Son, con canciones tristes que escribió con dolor. Durante una sesión de grabación, cuando llegó a la línea Eres mi luz, ahora solo hay oscuridad, no pudo continuar. Se detuvo, apoyó la cabeza en la consola y sollozó. Los ingenieros de sonido abandonaron la sala para dejarlo solo, y él se sentó allí durante horas, abrazando la guitarra como si estuviera abrazando a Jonathan. Pero él no se rindió. Completó el álbum, aunque cada nota era una batalla consigo mismo, y lo lanzó en 1997. El álbum no fue un gran éxito comercial, pero para José fue una manera de mantener a Jonathan vivo en la música. En los años posteriores a la muerte de Jonathan, José se lanzó a trabajar como una forma de olvidar. Actuó en festivales de música, grabó discos como Señor Bolero, 1998, y Guitarra Mía, 2000, aunque su salud comenzó a fallar y tuvo que tomar medicación para dormir. Había noches en las que se sentaba en el hotel después de un largo concierto, rasgueando su guitarra y llorando, no por la presión, sino porque extrañaba los días en los que Jonathan se sentaba a su lado y lo escuchaba tocar. Ese esfuerzo no es solo para mantener una carrera, sino para seguir viviendo, aunque cada paso esté cargado de la tristeza de perder un hijo. José Feliciano no vivió para la fama ni el dinero. Para él, su mayor logro es la capacidad de utilizar la música para conectar con el mundo y dejar una huella duradera en los corazones de los oyentes. Al mirar atrás a sus 79 años, se siente orgulloso de haber seguido intentándolo, aunque el camino estuvo lleno de espinas y lágrimas. Desde el comienzo de su carrera, siempre ha soñado que su música pudiera traer emociones a los oyentes. Si una melodía mía puede hacer reír, llorar o recordar a alguien que ama, entonces habré hecho algo que vale la pena, dijo una vez en una entrevista. Para lograrlo, a menudo compone canciones que transmiten su propio dolor y alegría. Desde Feliz Navidad como un deseo de esperanza hasta Rain, que cuenta los días tristes de su vida. Esas melodías no son solo éxitos artísticos, sino también una forma de transmitir la historia de su vida a millones de personas. Quiere que el público sienta que, no importa lo dura que sea la vida, la música es siempre un lugar donde encontrar luz. Él también siempre quiso que su música viviera para siempre. Tras el fracaso de Ecos del Silencio, aprendió a equilibrar las emociones personales y la recepción del público. Comenzó a enseñar guitarra a jóvenes músicos, inspirándolos a través de talleres en Puerto Rico y Estados Unidos. Él solía decir, toca con todo tu corazón, porque es la única manera en que los demás lo sentirán. A sus 79 años, cuando escucha a jóvenes artistas como Melissa, su hija, convertida en cantante,
cantar las canciones que él compuso, siente que poco a poco va dejando un legado, no solo musical, sino el espíritu indomable de un hombre ciego que supera todos los límites. El mayor logro que José Feliciano siempre intentó alcanzar fue superarse a sí mismo. Después de la muerte de Jonathan, él aprendió a aceptar el dolor y a levantarse más fuerte. A los 60 años, cuando muchos pensaban que ya había pasado su mejor momento, todavía componía y actuaba, trabajando con artistas jóvenes para mantener viva la pasión. Nunca dejó de aprender, desde cómo tocar nuevos acordes hasta cómo manejar su salud después de años de exceso de trabajo, aunque a veces sufría ataques cardíacos por extrañar a Jonathan. Para él, cada canción es una victoria. Cada interpretación es una manera de seguir viviendo, aunque su corazón aún tenga cicatrices del día en que su hijo se fue. Superó no solo tristezas personales, sino también dificultades en su carrera. En 1968, cuando interpretó el himno nacional estadounidense con su propio estilo en la Serie Mundial, fue duramente criticado e incluso recibió cartas amenazadoras por ser irrespetuoso. Se sentó solo en el estudio, llorando por la presión, pero no se derrumbó. Continuó cantando a su manera, demostrando que la música era su voz, no la de nadie más. Esa perseverancia es un testimonio de su voluntad. Un hombre que no permite que la tristeza o el fracaso lo definan. El amor y el matrimonio fueron un capítulo emotivo en la vida de José Feliciano. A sus 79 años ha estado casado 2 veces, 14 años con Jana Merlín Feliciano, de 1965 a 1979, y 42 años con Susan O'Millan, de 1982 al presente. Su vida amorosa ha sido un largo camino, con días dulces mezclados con desafíos, pero lleva en su corazón una tristeza indeleble. Su primer matrimonio con Jana Merlin comenzó en 1965, cuando él tenía 20 años y Jana 19. Se conocieron en un club de Nueva York, donde Jana, una joven artista de largo cabello castaño y sonrisa amable, fue a verlo actuar. Se enamoraron rápidamente, se casaron